kutay di pusmusot kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo la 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 isang tayo di puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nga agdayaw tiyapo intayon pasangbayen tiyapo sarap wentay tikan kanta tayo isagutay ayat tayo kakapsat ken pada atao tapno may kari tayo nga agdayaw tiyapo la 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 isang tayo ayat tayo kakapsat ken pada atao tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo Hindi pa iraman ti kararag tayo, ti special intention ni Emilia Ilar, ni Erlinda Mayrina, ni Daisy Serkina ken ti pamilyana, dan Jonathan ken Florencia Gabay ni ken ti pamilyana, ni Karina, ni Epihenia Madriaga, kastamod dagiti dimawat ti karkararag tayo kadakwada. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsati panangpaspasang bay tayo, panagsagsagana tayo, iti iyaay ti Apo, dalosan ti puso. Babaen ti panagtipon, ti pamati ken aramid tayo. Daytoy ti kapatgan, ti panangibiyag, ti kungkuna tayo apamati. Agkamatalik tayo iti Diyos, tatulungan na tayo amang ibiyag iti daytoy apamati. Tapno nga rod maikarita yung makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Natay amin kuna tayo, agkonpisarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, te kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakagali, nakalmesan nakelpos puso mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi,
Nakalmesan nakem puspusumi. Apo mga asika, Apo mga asika, pagkawanem basbasulmi, pintot na kurkurangan mi, ketalawin nakakali, nakalmesan nakem puspusumi. Nakalmesan nakem puspusumi. Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, ipaay mo kadi nga awan ti anyaman nga aramid amang lapet ti gagarmi a sumabet iti anak mo. Aramidam kuma tanailangitan asirib mo, ama iturong kami, ama iranod ken Kristo. Iso a Diyos a makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Mayarig iti kayo anapukan tinaarya na kapuunan ni David. Kemkas iti panagsaringit tinabati apuon. Kastamet itataod to ti baro nga ari kadagiti kapututan ni David. Ti espiritu ti Apo ti mangted ken kuana iti kinasirib. Panakaamog ken laing amang ituray kadagiti tattao na. Mamuan nanto ti pagayatan ti Apo, ket agbuteng ken kuana, ket maragsakan to ti panagservina. Sana nga ibatay ti panangukum na iti makita wenno mangeg na. Nalinteg to ti panangukum na kadagiti napanglaw. Salakniban nanto ti kalintegan dagiti napakumbaba. Agbilin to ket madusa ti daga. Matay to dagiti managdakdakes at tattao. Iturayan nanto dagiti tattao na iti kinalinteg kin kinatakneng. Aglalangyen to asikakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaidadan to dagiti leopardo ken dagiti urbon a kalding. Dagiti urbon a baka ken urbon alyon, may santo ti pangananda. Ket babasito nga ubing ti mga iwan kadakwada. Agkapanganto dagiti baka kin oso. Agkaidanto asitatal na dagiti urbunda. Manganto dagiti leon iti garami akas kadagiti baka. Saan to aman ano ti maladagang agayayam iti asideg ti nagita nga uleg. Awan to ti madangran, wenno dakes ijesyon, anasantuan abantay ti Diyos. Agsaknap to ti daga, ti panakaammo ti Apo. Kas iti panagsaknap ti danom iti baybay. Adan to aldaw at umaod ti baro nga ari, iti naaryan akapututan ni David. Agbalinto akas bandera amang idalan kadagiti nasyon. Aguumong danto itinaarian as syudad na. Kaya't ipaidan to ti pamadayaw ken kuana. Tisa o ti Apo. Agari kumati kinalinteg, bayat iti panagbiag na. O Diyos, isurum ti ari amang kukum nga awan idumduma na. Ipaay mo kaditi kinalinteg mo ken kuana, tapno ituray na asililinteg dagiti tattaom. Ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Agari kumati kinalinteg, bayat iti panagbiag na, ket agpaot kuma, tirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay ito manipod iti maysa baybay, agingga iti sabali, manipod karayan Eufrates, agingga iti ungto ti daga.
Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi ka dagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Pulos adinto kumamalipatan tinagan na. Agpaot kumaakas iti init, ti panagdidinamag na. Agdaydayaw kumadagiti amin na nasyon ken kuana. Dawaten da kuma abindisyonan ti Diyos ida, akas iti panakabindisyon ti Ari. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Amin nga da iti nasantua na surat, na isurat da tapno isuro da tayo amang namnama, babaen ti anus ken pamarigta nga ited ti nasantua na surat. Sapay kuma tatulungan na kayo ti Diyos apaggapuan ti anus ken pamarigta, tapno agtutunos kayo amang surot iti ulidan nga impakita ni Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa ti Timekyo amang idaydayaw iti Diyos ken ti Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ngarud, awaten nyo ti maysa ken maysa iti pakaydayawan ti Diyos, kas iti panangawat ni Kristo kada kayo. Ta ibagak kada kayo, ang nagbalin ni Kristo nga adipen dagiti Hudyo, tapno ipakita na ang mapagtalkan ti Diyos. Tapno tungpalen na dagiti kari ti Diyos kadagiti Ama, ken tapnog daydayaw met dagiti hentil iti Diyos, gapu iti asina. Kasko natin na santua na surat, ngarud, idaydayaw kanto kadagiti hentil, ikantakto dagiti pagdaydayaw itinagan mo. Ti sao ti Apo. Sidadan ka Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo. Maitantan o tinagan mo. Apulitang tuy panunot ko, ipahay mo kat bendisyon mo. Tapno agtulnog daytoy puso nga agtungpal natin mo. Sidadan ka Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo. Maitantan o tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Iti dayta a tiyempo nagparang ni Juan a mamunyag ijaylet ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana. Agsipod ta sidegan ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat asawen ni propeta Isaias idi kinunana, ijaylet ang adda mangipukpukkaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaatin niyo ti pagnaan na. Naabel adot-dot ti kamelyo ti kawes ni Juan, sinturon alalat ti barikas na,
dudon ken dero ti kinkinnan na, napan ken kuana dagiti tattao a naggapu ijay Jerusalem, ken intero a probinsya ti Judea, agraman amin adagdaga, iti agsumbangir a karayan Jordan. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basol da, ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Pariseyo ken Saduseyo nga umay pabunyagan ken kuana, kinunana kadakwada, da kayo akapututan ti uleg, si asino tinangibaga amalisyan nyo, tidandanin dumteng apungtot ti Diyos. Ipakita yo babaan ti aramid yo, anagbabawi kayon kadagiti basbasol yo. Di yo ipagarop a mailisi kayo, di yo ipagarop a makalisi kayo, iti panagkunayo, taamami ni Abraham. Taibagak kada kayo, akabailan ti Diyos, a pagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham, na isaganan tiwasay a pangpukan kadagiti kayo, agingga iti ramot, mapukan ket maipuor amin akayo, adi agbunga iti nasayaat, bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan a nagbabawi kayon, ngem umay ti sumarsaruno kanyak, bunyagan na kayo ti Espiritu Santo ken ti apoy, dakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak, jakpay maikari amang bitbit ti sapatos na, adda ken kuana ti bigao apang taep iti irik, urnungen ken idulin nanto ti irik iti kamalig na, ngem puuran nanto iti taep ti apoy adi maiddep. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nagitarupa yan na puyatan nga napan nagbuyat ti float parade. Adupay dagiti nga nakimisa di rabii, isong imay datatangam puyat lat tatarupa da. Idi kalman, inawis dak iti parokya ti Sinait, San Nicolas de Tolentino, nga nagrekoleksyon da. Ket ada 250 plus dan sa nga nagrekoleksyon. Kakunada, apo, i-shout out da kaminto, nagmisa ka, ang shout out man dagita nga taga Sinait nga naki-recollection. Nangrugi tinain, aging gana ti 12 o'clock, sakam nagmisa, iti oras ti 1:30, nagmisa kami man ijay NSCsin, ti minisaak, dagitay dimawat, dagitay batch 85, ti Holy Spirit Academy ti Bangged, ken Divine Word College of Bangged. Da Mayor Glenn Eduarte kan dagiti kakadwana ni Manong Dino jum umaidtoy. Kanagmisa kami ijay. So nagtataderak ti from 9 o'clock to almost 4 o'clock. Kaya yun dayay. Kagaputa damisa ti dinaratan, idi dimagas kabasit di parokya, kini Apo Flor, idi kuan maladawen. Paspas taray. No apay mo agap apuraka, kasla nagaduti agpaspasali. Kanigid, kanawan, addan to nakaibay mga nakangatot sa na nga, tenlati tartarayon na anya, kaya di mo dagiti nga agpaspasali kalsada. Alay, kanigid, kanawan, makadanong kamtakan doon. Nagaduti traffic enforcer, nagadulugan apaya, ay apo agrub-rubwat data nga float par imbag ka hanga nakarward yung ulo na naladaw kam ko mga talaga. Nakaabot kami. Paspasan tayo, intaji dinaratan, takababain ti maladaw, tasyak ka mabainak nga maladaw. No, hanga importante, unohan nga gagara nga taka, babalingam no igagara, madi. Napantayo, ali paspas, la, rubwat, agmisa tayon. Kunada di dinaratan, itugtugaw mo pa'y apaw. Apaya, awantay sound system, tanaosar di Kristo, di pa'y naisubli, ay yakat, kakaasiak nga ng kamkamat. Awang magaya. Apanda nagbulot ti sound system, lubat manan, ay apo. Agalas 7 sa amula di agmisa kami, so kung kunak kakaasiak nga ng kamkamat, ay yakat. Handa magaya, handa maga, nalipatan, da mga insagana ta sound system. Kas jagamin ko, nanak, uray no kas ano pa nagsagana tayo no daduma, addan tulat takurang na. Itibiyag tayo, uray kasano pa nagsagsagana, no daduma, agkurang tulat ta. Kaanya ti ko na namin ni San Juan. Impukpukkaw na, anya ti ko na, isunat magipukkaw, ijilet ang isagana yo, ti dalan, ti apo.
Saya atin nyo, palintigan nyo, ti pagnaan na. Kakas ano dayto, datayo tatanga panawon, datayo nga madama, nga makabasa dayto, mensahe, kasano pa nang isagana tayo ti pagnaan na. Anya ti inaramid ni Juan, kinigtot na, dagitoy napan, digat agbunbunyagan, mamunyagdan, Hodea, kadakwan, napan dagiti Pariseyo, ken Saduseyo. Sino dagiti Saduseyo? Dagiti mangibagbaga, nga kabisado da tilinteg ni Moises, na laing da kunada. Dagiti Pariseyo, dagiti mangikliklaim, ibagbagada, nga managkararag da, asidag da ti simbaan, malagip yun, DJ pangarig ni Apo Jesus, nga dadwa nga napan nagkararag di templo, DJ may sa Pariseyo, di may sa agsingsingir iti buis. No, malagip yuhaan. Napuyatan kaysa. Kanya ti kararag DJ Pariseyo, agyaman ak Apo ta, agtatay tingak, ited ko ti tayting ko, agay ayunarak, haanak nga makikamkamalala, hanga kasla kadati kaabay ko ama nagbasol ko nana. Kadati mo managbasol ko nana, di na pa'y maiyangat jay ulo na, pakawanan nak Apo ama nagbasol. Kakuna ni Apo Jesus, sino tinapalintag ti biyag na, kunana, dahi jay managbasol nga napakumbaba, kinjay mangikarkarit ti aramid na. Kaiso nga, hindi mapandag pabunyag, kini San Juan, kuna ni San Juan kadakwada, da kayo akapututan ti uleg, kunana. Nagdagsen jay baga ni kwa, San Juan. Kunana, da kayo akapututan ti uleg. Si asino ti mangibaga, amalisyan nyo ti dandanin dumteng apong tot ti Diyos. Anya ti karit na kadakwada, ang daytoy na eh. Ipakita yo, babaan ti aramid yo, anag babawi kayon. Pamati ken aramid agkin namayat may maysa. Haan nga adda ginana ti pamati ken aramid. Dayjay ti bagbagana kadakwada. Ijay iso nga ijay sinait di kaluman. Impadamag kayo nga taga Salcedo, iso nga sikat ka ijayan. Wow, nagsikat kayo, palakpakan kayo man, la palakpak. Amuyo ti kunak, amuyo di Salcedo, kunak. Nagmi-meeting kami di, kaano na dyan, Sabado, Domingo. Wow, nagmi-meeting kami, kunak. Nagplano kami iti Christmas program. Nagmayat di plano mi, kunak. Agiin niya ti kunada, ag-practice tayo ti sala. Amayat, kanta. Agi-exchange gift tayo kunada, mano, worth 500. Ngam ado nagpipin na pilit, ngano 500, 500 kumaa. Haan nga imbilang na di jibungon, plus pinagpliti na nga napanjikan dun, ay 150 iso nga, nagajibla city na ala na, ririn, no sino ti makaala ti kurang. Dahil ti nagmimitingan pin na pilit, no 500, masapol ka 500, awan ti nabababa. So nga sikat kay ijay niya. Kakunak, balbaliwan tayo man, kunak. Apaya nga, agpabuya tayo, sino ti pabuyaan tayo, datay laang di bagbagi tayo, haan? Sab at daba, sab an angel, nakabaybayag day tanga kantan. Sino mang buya datay laang? Kadi mala na jay, holy night, nakabakuyag nga kanta. Kasi no pabuyaan tayo datay laang, sino ti agi-exchange gift tayo, tapno awan malugi ing kayla gumatang regalo yung bagbagi yun, tapno eksakto nga 500 haan. Kadi dyan nga nag-aapa kayo. Kunak, balbaliwan tayo man, kunak. Ing kay mangala, tikas tatayo, no talaga mo laang, mangayab kayo, iti kaarubayo nga ni apong kuma nga may sa nga agbibiyag nga kakaasi nga agpuypuyot ti ang ngoyob ija nga isuda man ti alaan nyo napadasan nyo nagkarulingan di mat nagkaruling kayo ka tibalay nga papanan nyo ka daytay adda doorbell na tay nangato alad na nagado aso na nagado ti Christmas light kada Christmas tree na timan mapanyo karulingan ka ni apong ije nga may sa nga nakatuyang-yang jibalay na nga awang payrikop tiri daw na api nga labsan niyaw gapota
haan nga makaitadhaan. So, impasikat ka ijay. Kasi kung timan ayaban nyo ka ni Apo nga may sana, DJ worth 500, imbes nga agsisinukat tayo, rigrigalwan tayo, ti bagbagi tayo, isuda man ti kantaan tayo, ti, oh, holy night, thy stars. Isuda man ti ikan tayo, ti regalo na. Tanudad dumak, nalipatan tayo mo't idan. Di tayo mo't maikan ida. Kala ko matata, nag-anniversary ni Apo Padi, wow, nagimas timakan, Father, bahagim da ito. Wow, thank you, maragragsakan nakmat Ngasam ta, regalo kanyak ti brief ta, bot-bot garod, dagi ti brief kaun. Timan ikan tayo ki ida, kunak. Idi kwan nagbaliw ti rupa, dagi ti nakimiting, kunak, kaya sinait, limiday da amin. Idi kunak nga hantay nga agririn ni Galo, ti ikan tayo dagitay awan kabkabaulan na itibiyag, nagbaliw amin. Idi kwang kunada ka, intay ta agsulisay, ti itadtay kadakwada. Taga Salcedo kay lang agpaiso kunak. Haandan kabaulan ti mangted, taawanan ti agsubli kadakwadan. Iso ko na kaya sinait, amuyo, idinalpas ti meeting, nakamisuot da amin, manupay tinangan. Nagdadayamudom da nga nagawid. Kayso ti ko na kauwan, naglaka nga ibaga nga, give love on Christmas Day, joy to the world. Datay mo laeng, takaya tay nga rod. Isuda man ti ingkaikan na usto, iso nga rod da jay, pamati ken aramid, agjeb kuma. Iso di imbaga kon, iso daman ti regaluan tayo, kung agsulisit tayo. Ngam iti iso da agririn regalo ka maya mat. So nga palakpakan, sikat kayo nga taga Salcedo, impadamag kayo mat. Impadamag kayo. Hani diya ti bagbagak nga diya ngay, no, joy to the world, sikaman ti mang titirag sa kadakwada no usto di pamatim. Haanga ti umuna nga panunutom, kano anya bagim. No, usto di pamatim ko, no, agkamayot di pamatikin aramid ko, ipahakat mo man itibiyag. So, kunak kanya, daka, amuyo, uri datay gamin nga katoliko no daduma, hantay mapabasol dagiti sa bali nga pamati na nga kakabsat, katkatawaan da tayo. Katkatawaan da tayo. Anugutin tayo. Taapaya, nagpintas, imbagak pa iya sinait, dayay kantangay, anya dayay kanta, nakasabay ko sa jeep, ang isang ali. Amuyo dayay kanta? Go! Nagro-rosaryo, ang matay nakapikit, pumara sa may kumbento. Sandali lang po, sabi ng tsoper, kasi may nanguhuli. Mura pa rin na mura ang ali. Agsun santo rosaryo, nakasingsingpot, ay, idihanda nga insardang niya pag pay nga di mo isardang nga, mura pa rin na mo. Ayan na nga, di kararag, hindi di aramid na. Banal na aso, santong kabayaw. Salcedo ito, he. Ay, hamot hamot na kayo. Ang kunak lang. Iso nga rin day jay, tanga agbagay, no dagi no katkatawaan dati ti sa bali hantay panunutan no anya di pamati da, no anya di sitwasyon da. Ngem da tayo, ti karit na nga minti kina Kristiyano tayo, no anya di patpatsin kunan ni San Juan. Ipakita yo iti aramid yo anag babawi kayon. Aramid ti pakakitaan. Ipakita yo ti aramid yo ang nagbabawi kayon. Untata, advent ko na tayo, adbiento panagsagsagana, kaya tayo nga balbaliwan, adda ag recollection, kung nakiti parokya, dinuminggo nga recollection, masapol yo pay laeng na umakaysan, kay bumerok ti pag-recollectionan yon. At recollection tayo, agwa tayo, ibagay man deje, ibagbaga tayo nga, panagserbi, ibagay tayo man di, ibagbaga tayo nga pamati, babaan ti aramid tayo. Iso nga ko padigwam man, nagmayat nga padigwan ni Apo Padi, tapalakpakan na kahaan. Nagmayat nga ikan, kadag di regalo nga, pagkadkadwam nga leader ta, maisubli na. Ingka man ikan dahi te kaarubang mga kakaasitap no aglawag mo jirupa na di na pa'y mapadasan ti makantaan mo ti dahi to yabalay tila amuyo gamin nga balay kadagay tay dadakkel no agkarkaruling kayo haan
Labsa-labsan nyo mat, di balay ni Apong. Ilaylayat nyo pailaang Paskwayo anaimot kung awang nga rod maitid na. Kitaan tayo man, imbes nga no, kung tayo nga joy to the world, agragsak ka itan lubong, datayo man timang pagbalin nga naragsak ka dakwada. Dahil ibagbaga tayo nga pamati ka, ibagay tayo man, ijay aramid. Kaslangor, di kunanda nga santong kabayo, nakapikit, nagro-rosaryo. Idi handa nga insardeng, agsaot dakasen. Kaya na nga di pamatikin aramid. Karit na. Isuti ko na ni San Juan. Da kayo kunayo, ti amoy yung malisyan nyo, ti pungtot ti Diyos. Ti kunayo, da kayo nga kapututan ti ulag kunana, tadag ito yung pariseyo nga rin kinsado sa iyo, nalaing kunada man nagkararagda, am-amuda ti Diyos, ngam di aramid haan nga maibagay. Isumot ti beruken na kanya tayo. Da tayo nga Kristiyano tata, da tayo nga magibagbaga nga mamatikin Kristo, kasano nga tati panagbagay di jay pamatikin aramid tayo. Kasano nga tati panagbagay di jay isao ken jay aramiden tayo. Day taman ti karit na kada tayo. Nagrigat Tano agpupungtot ka, nabannog ka, nagadod pa kabuungan ti ulom, santo, adapay la, bigbigat ka, manang umutang agoray ka, magmamalas ka ti biyag. Bigbigat ka, umutangan ka, agpungtot ka. Kasano nga rin nga ibagam di jay, kararag ken di jay aramid nga agbagay. Iso ti warning ni San Juan Kadakwada, kano panunutan tayo, kakitaan tayo, datay nga tamat. May bagay nga tayo pamatikin aramid. Makitkita da nga tamo di aramid tayo. Ako na tayo nga mamati tayo iti Diyos tayo. No agbagay day ta, ure niya nga oras tayo umay na, nakasagana. Niya ko na tayo nga natural di po biyag tayo nakasagana. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati iti may sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken iti may sa nga apo ani Kristo, bugbog tong anak ti nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet anailansa iti krus gapo kada tayo. Hindi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nas. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen nati. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmati Espiritu Santo, nga apo ken mangmang te diti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagurukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatag mati iglesia amay maysa, santa, katolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Iti panangururay tayo iti yaay ni Apo Jesus a Kristo, iti baet tayo, denggan tayo ti awis ni Juan amamunyag. Amang isagana iti dalan ti Apo, babaen, ti panangbalbaliw tayo, ti biyag tayo, tapnon inton umay. Makaayayo tayo, iti imatang na. Ngem saan tayo amaaramid daytoy, no awan ti parabor ken panulong ti Diyos. Awagan tayo nga rod, tinagan ti Apo, tapno paraburan na tayo, iti ado bendisyon, ket kuna tayo, Apo, pabarwen na kami, ti Espiritu, ti ayat mo. Agpaay ken ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin nagtrabaho, ti pa nakapabaro ti simbaan, tapno kan kanayon kuma asiriregtada, iti misyon da, ket kanayon irakurak da ti mensahe,
tinapudpud no a panagbalbaliw, ken panagbabawi, kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapnukan kanayon kumang ipakat da ti kabaylanda, amang panday kadagiti paglintegan, apagsayaatan iti kaadwan, tapno maragpat ti pagilyan tayo, tinananay, apanagduras, kumararag tayo. Agpaay kadagiti agbibiyag ti kinerehyoso, tapno agdanayon kuma ti kinasingpet da, babaen ti panang surot da, iti kinasingpet ti panagbiag, ni Juana Mamunyag, tapno agbalinda anapudpud no apagtuladan, dagiti tao apagserserbyanda, kumararag tayo. Agpaay kadagiti adda ti pagbaludan ken amin nga nakaaramid ti krimen, tapno babaen ti panangibabaet ni Juana Mamunyag, maawat da kuma ti parabor ti Apo, tapno mabalbaliwan ken maurnos da ti panagbiagda, ket pasangbayen da ni Apo Jesus iti baet da, kumararag tayo. Agpaay kadatayo amin nga nagkaykaysa, nagtitipon ita, tapno ti panangururay tayo iti naragsak nga idadateng ni Apo, mapabaro tayo ti panaglilindangen tayo, tapno inton dumteng agarin to ti ayat, rag-o ken kapya iti biag tayo, kumararag tayo. Agulimet tayo, tayntay dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pabaruwen na kami ti Espiritu ti ayat mo. O Apo a Diyos, nga ama ti bilag ken kaasi, agkamang kam ken ka, iti panagdalyasat mi, iti nariribok akasasaad mi, kas may sa apagilian. Denggam dagiti kararag mi, ketiyeg mo ni Apo Jesus iti biyag mi, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka, ken di timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangem, ayat tili na unda. Manipod ti pantay, baybay karayan ken talon, tinagbanugan mi ita, umay mi idatun. Dagito'y ti bunga, ti anus rekta ken rigan, apagyaman mi ken kaken, mangyepkas ken ayat. Awatem kaduakum, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangem, ayat tili nga unda. Kadagito'y nga ima, nga ita silulukan, mangiyawat kadagiti datun, anak nuan ayat. Isuda kuma, metlaeng di pagkayawatan, di kapiarag sakit
dagito'y sagot ti tao, nakurapay makita ngem ayat dilinaunda, kadagito'y nga ima anak kaiyawatan, di kapyarak saken ayat anak Diyosan. Sudan to kuma metlaeng limang isak na, kadagiti amin na tao iwagas ni ayat, awatem kaduhamu dagito'y sagot ni tao, nakurapay makita ngem ayat dilina. Di Diyos Apo umay kuy datuni ken ida sampai kumatamay kari, amay datun tirabaw di altar na, dayo'y atinamay nga isagot niken ka, awan ti dayaw na, awan ti dinus na, di amay kariya may datun ti padaya, apag daydayaw miten ka. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Maip kumatapong tot mo o Apo babaan daytoy daton ken napakurang akarkararag mi. Ket no pay saan nga umdas ti bilag dagiti kaikarian mi, saranayan na kamkuma babaen ti pannalaknib ta kaasim, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Met Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo, ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo di Apo, a Dios kadagiti amin, amin aparswa, ti langit kendagan apno, iti pakaidaydayawang, usana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana
Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akin na santo, ket si katigubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rot, ti paay mo tayo espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenin ka panaguan, inna ka minsalakan, manubot sa malubungan. Abaen ti krus mo, kenin ka panaguan, inna ka minsalakan, manubot sa malubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Kawatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok, ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinaragsak a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero di Diyos amang kadagiti basbasulti sa ngalubuhan, mga asika kada kami. Cordero di Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Cordero di Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kang ikapya, item kan ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararo.
sugsugat ko. Agasam ka dida, O Diyos na po. Pasantuem, kinakurabay ko. Siya sino ang malagip mo. Maring nampay ka di amin asugsugat ko. Agasam ka dida, O Diyos na po. Pasantuem, kinakurapay ko. Ngarud, O Diyos, apuken ka. Inagdawaten daytoy, adipen mo alam. Ingkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen. Tapno ang tali na edapukod malaen. Ngarud, O Diyos, apuken ka. Inagdawaten daytoy, adipen mo alam. Ingkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen. Tapno agdali na edabukod mulaen. Kumararag tayo. Itatanaawat min di taraon, ama ipaay iti kararwami, dawaten mi kan kaapo, at ipanakiranod mi iti daytoy a misteryo. Isuro na kam kuma mga misig, ti umiso aserbi, dagiti banbanag ana indagaan, ket tarigagayan mi asiriregta, dagiti na ilangitan. Gapo ken apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Rugyan nyo dagitay taga ditoy apo. Mabalin yun nga irugi nga iyag itoy dagitay dipong turom yun. Tayo no next Sunday ti pan nakabless na. At damisa tayo no malumno bigat. Gapota Immaculate Conception, December 8. Holy Day of Obligation daya apo. Kasla Sunday ti panangilin tayo. Kasla Domingo. Alas 7 no rabi ino bigat apo tapno awan ti nawaywaya tayo. Isunto ti misa tayo ti Immaculada Conception. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo. In kayo iti